Sopta aswk daily no jetimiti khe chabwi kwlang thambai, daily no chabna bo sela so kamo. Bre. Aswk madam ba tamo aswk manwi rok jesdike egi kwlang bai. Mo tagle joli suka, biri si kongsa ma nung sinai madam phai sani. Chikon sengla borok aswk kam ma khaio. Mo madam phai sani, thap thap ma nung sinai lengma bo leng suka. Kagos rok thamung mangno, table rok swnam mangno. Oh, madam sokphaikha? Sokphaikha. No satung tungmani, sai mani, twi kisa nahar. Ya, on naharano, madam. Ne, madam, ne. Oh, satung satung tungmani, lengmani, office office khaina se muchungliya. Madam, MLA nogo nono kwchar no sa thanani bagwi. Oh, thalai ta hwnkhe ba, tini emne time tong ba, thana ga thanai ta tini. Madam, phaidi mano? Oh, phaiman. Phade. Aswk de. Tam ba? Madam, ang ko ang chwrai tei se o bujamo tei se kala tamo ko FIR khaina phaio. Nang para rok biyang kha ba? Ang para yang Tokchai o. Chwrai bumung khai? Bimol Debbarma. Nini bumung khe tamo wngkha? Yo, madam, ang khe Sukumar Debbarma. Oh. Hwnkhe nini post office khai? Tena Tokchai bazar. Oh, Tokchai da. Hwnkhe nwng amo bwtwi wngkha ba clear case khe sai khna ang file o saya nang la teisa. Oh, kisa madam. Bujiliya. Oh, madam, obo kisa action nagar kaham khe, tamo khe ang chwrai ekdom serious wng tong tabuk. Bujak mani school o obo chwrai chwrai khata seklainai, o bolainai, obo chwrai buphano thang sai pore, ha school o master phaisina chwraino buinai pora ekdom serious khe rikha. O to GB rogo sma thangnai sonography, boni background rogo onek porai ko scratch rok wngbai khna. Omo kisa action nagar kaham khe. Omo hai khe wngya. Chwrairokno hai khe buinai. To master rok phano sai khe master rok bo problem solve khai khe mole bo. Omo guardian phai bahai khe hai khe phai bo phai ba. Omo khub chaya, amtwi rok kha, omo khub chaya bo. O, nini nam tongma nainai no, tamo nwng ta case rwbaikha jokhon ang bo ma naisinai, amo khai to. Tini maya khai to, khwna rogo pha nai, to nini mano chwng try khainai. Tei madam aswk thana khe, abo khe je bai action ari madam. Mo mwnai transfer tak phano wngya kho, aswk thangwi MLA bai teha malai si ma nai sinai. Daily daily maso maso thang malai bo se, bo tamo abo jonosadharon no vote diwi si bo MLA ble. Bo tamo tini khe malai phan ma phai sinai, bo tamo abo tini akhana, tini akhana khai toni di, ang bo sori hamya, ang malai phai gana kho ta ang. Sir, o sir, sir. Sir, office o da tong? Ade, hapai de. Oh. Sir, nungwi malai da phai. Oh, asuk, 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 asuk. Tamo bwtwi samung nang phaimani? Sir, ang ba tai tamo obono nono swkango bo sai kwlang kha bwla. Masing masing ang nwng bai phai phai malai phaio. Kai 1 mas ni pore 2 mas, 2 mas ni pore 3 mas ang twi wngmani se sir somoi lai tongkha bwla ang ba. Mwnaino transfer khwlani bagwi phaima ta. Oh, transfer kok sla na, kok sla abo muitu script la. Oh, sir norok se pogwi tongo hwnya kai bahai khe transfer wngnai sir. Are chini MLA rok samung kwbangma bwla ayang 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 thang na hwnkhe o buini wak bwsa bangnani, buini tok bwsa bangnani, omorokno list ma khainani, hwnkhe no ma phaidi, o program sir tini bwsa phaidi khe ma thang, bwsa ma thang, tok thang, tok thang. Nwng nang side o se bono bono phaidi, nwng 1 mas, 2 mas pore khaimani khe tok thang ta. Sir, abo chwngbo sob somoi ang sori hamyani bagwi ang phaimanani ani moto sombhob ya sir, aboni bagwi ang nono aphuru ang request khai sai kwlang thangkha sir. Tao, buji kha angbo. Hingke ani o kisa meeting sitting omo kepek kisa wngkha bla. Election gana hingke no kisa meeting rok bang thango. Program bang thango. Hingke amoni bagwi no kok thango ta. Sir, abo to ang nono koyekbar phai sai kwlang thangkha, ta pokdi, jesa khai phano twi phainani nango, ani sori hamya, yang operation rok cholinani rok tini. Sir, tobo nwng ekta borokni wngkha no na, borokni choba no nangma tongma kha sir. Subida osubida no MLA rok jotoni no nai tongo, khai tongo, hwnkhe ani bagwi bo norok kisa khaidi kha sir. Naio, tam nai tongo ni. Chwng nokni jonosatro naio, bo chwng MLA wng le. Sir, balok kha ble, ang je mwnaino transfer khai tunani bagwi nini oro laisumani, kusuma laisu kha ble sir. Ang MLA bo waisa phone khlai ma tong ayang o, phone khainai mani sauta, tei kisa tongo tong kha sir, 5 bosor si ble, tongo thung ta tisa. Bolai samung kaham khainai ba, tongo thung ta tamsa. Sir, 4-5 bosor hwnkhe tai bwswk sir, onek tongkha, yang no kebo kwrwi sir. Are borok no officer kaham ni rok no mung jaya tai no, noi dok no tongo thung sa. Officer kaham phano, yango phaibo bo officer kaham no wngphainai sir, ayang thangbo kaham no. Bo yango khai ani area khe ma tongliya, bo area ani area te tongliya bo. Tangwi sir. Nono ang sakha ble, bo ang bai se tokra ri walainai. Bo ani kokno se phirogo. Sir, ani MLA tam dam tong. Bo MLA kaisa police officer se MLA no aswk kuri kha khe, walai kha khe, kok narwkya. Sir, abo to MLA no borok kudi o respect riya hinwi nwng swkango bo ano sarwkha sir. Naidi sir, tabuk dino kai jonosadharon vote diwi se norok bo MLA wngo sir. Jonosadharon vote diwi MLA wngo, ang bo jonosadharon vote diwi MLA wngo, ang jonosadharon nai tong bwlai. Tam khaya tongo, lama rikha, lama soling rikha. O block paper rok bori paikha bwle, ang lama rok onek kaham kaham rikha bwle. Buino wak rikha, bwsa barkha, tok bwsa barkha, pun chwng saimano sir, norok je kam kaham khaio hinwi norok koyekta kam khaikha hwnkhe no obo mane norok automatically no sao, norok thik no kam khaikha, norok kam khaiya hiya. To phano norok tini transfer ang nini oro phaiye bare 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 phaiye request khlai phaio, sa phaiyo se norok o ekta transfer se norok twi phaiya hwnkhe norok o lama ri toni phano, tok bwsa ri phano no bahai khe wngnai sa. Are, nwk phayungni sobab hamya wngwi se ang bono tak bo tuna muchung hai wng tongo. Bo tang ati khe ang bai kok sama. Kaisa MLA to respect narwgwi kok sana hwn bano. Au, sir, abo kok to nangmani no sir, wngkai kok nangmani bisingtwi phano, jara naki MLA jonosadharon no vote ri hobai kha hwnkhe chair o no achuk tongo. Tini ang nwng bai kok salaina hinwi no phaisio sir. Karon wngkha ang bo bare bare phaiwi kisa hoirani nwng ano kok dibo, kok narwkya sir. Omo twi haino MLA rok vote ri hobai kha hwnkhe chwng jokhon chwng vote ri horo, pass khai ri horo, tokhon no er pore hwnkha hwnkhe no MLA rok jonosadharon no kok thangma si sini. Je somoyo vote, tabuk 2024 phaiano, vote phaiano, ophuru hwnkhe MLA rok ba candidate rok nogo nogo kaui borok tei waisa vote sannai. O bo jokhon vote sanna hinwi phaiphuru hwnkha hwnkhe, ophuru MLA rok bahai nogo nogo kaui phaima. Tabuk hwnkha hwnkhe tangwi borok office o se kam pailaiya, hai se pailaiya hinwi MLA norok o kokno chwngno saba sa. Norok no ang mas talsaya talnwiya ang phaikha, onek bare bare nini oro phaikha sa. Kintu nwng pogwi se tongo hinwi ano sao. Nwng bahai le pok ba? Nai, nwng je somoyo vote bwchana phuru khe nwng aphuru khe pogya da sa? Nini bwphai tongmung hamya sa twi no. Are sir, bare bare nwng o kokno, o kokno sao nwng. Ani bwphai le bo bwswk tongmung hamya wngkha ba? Nokni kok khnaya wngwi nwng tongmung hamjakya. Nono se na bini bwphai no tongmung sitra, bwswk tongmung sitra nai. Tongmung ano ani kok se mani ya no ble. Bahai khe nwng se kok samani mani tongno ba sir bo. Ang mani tongno kaisa MLA no. MLA phano, MLA no joto jaga bo kok nangya sir. Ke tongthung tabuk bai ngono. Sir. 10 bosor jabo 20 bosor ma tong jai ngono. Chakri jibono je jaga tongo bo chakri no khainai sir. Ke khaito, kintu, sir, transfer kokka sir. Kintu MLA le 5 bosor ni bagwi se MLA sir. 5 bosor ni bagwi se MLA, tai 5 bosor phai phuru wngya. Nokni lai thani MLA na vote kaham khayo, kam. Khaina mano? Sir, khaya. Tam khayo, jodi sono khai, kai jonosadharon no muti wngwi tongya. Tam joto, nini pheng masa ding tongo. To joto borok bai kaham khai tongo. Gila mano nasing nai di, gila mano hasa hasa no chakri khai, transfer wng phai maya tongo sir. Chakri ma khai no. Phai simiya. Ini no phai no tui chari no musu nogo. Ni nogo no phai no chari nogo tui. Nok ma khai toni nogo. Nok gana o posting khlai toni khangai. Ang bo saichung hwnka, obo se nono request khai pai sir ang. Ani area dorte bote ma tongya. Tangla. No, sera to tang ma tongya na. Acha, nwng MLA tongwi 5 bosor se ani buphang sokya, tai 5 bosor bo sokpainai ble. Abono nwng tai masa candidate narwgwi ma mano nai, vote bwsai MLA. Nini buphang 5 bosor, 10 bosor wngkha tabuk, bujikha da? 20 bosor kauna aswk. Naiya no, nwng MLA aswk kora hwnka khai nwng o wngkha bo elaka o kasi phaina bo, chwng bo nainai sa. Tam naiya no, thani kuri lo tare. Are tabuk nainai no, sir, nwng MLA ang nwng bai manle famous, nwng bai kisa te torko bitorko wnglai mas, nwng oro nongkhor thani se hin sao. Bagwi nwng ko bar sabo no phai tong sitra jamane. Ani buphang ni kunu tongmung sitra ya, nwng hoito nini kok khnari maya, nini kok khnari maya. Ani kok khnari tabuk ring tong ko. Punishment mano bo tabuk. Obono nwng MLA ni bol. Mono nwng MLA ni bol. Bol le hai, bol le. Bol yang. Ani buphang no jasa khe mano transfer kuma. Nwng tabuk, nwng phayung je gana samai tawan suke. Ni to phayung ajgano bot ni chakri paisinai. Bas paikha. Paiya, paimaya sir. Nwng or local ni MLA no hingya hagai nwng. Ani buphang no jasa khe nwng twi. Nini buphang nwng jono sadharon ni hamkrai no naio hingya hagai nwng twi phaina nangnai. Nini buphang local MLA. Ani sori hamya. Nwng saimang tongo, ani no kep kwrwi. Nwng amsuk sai kha. Ani buphang no transfer khai tuli sa, amsuk se kok. Nwng transfer wngya wng hwnwi phai tei. Da, nwng MLA se usuk nga. Nini buphang, ani kok khna di. Nini buphang area local ni MLA no siniya. Nini buphang bwtwi chakri khai. Kintu local MLA no siniya, local MLA bo kuno dino local o thik bhabe kam khaiya. Thik bhabe kam khaiya ni bagwi no tini ani buphang no siniya, ani buphang no nwng kok khna maya. Ani local ni samung khaina mo chang MLA wng le. Ha? Ei, kam khaijak ya, ani buphang saiman tongo nini somande. Aboni bagwi to. Romni nwng nini kamo simung yang wngjak kha nwng sabo to. Nwng ba buini kaham naimaya borok sible. Buini kaham kaham samung khai khe nwng ma simaya borok sible. Nwng rom buini tabuk, tau kono bar bar sai kono nana. Sir, nwng o kok no ta sa. Nwng buini kaham no nasik maya, hai khai maya hino. Kintu ani buphayung hingkai buini tola tongya phiya. Ang obo ekta kok sai tongo. Tola tongya, tola tongya, tongthung, tabuk tongthung, tongthung, tongthung. Ani buphayung nang transfer khai tunai tunai. Are khaimai khaini anta sare tei. Aphuru nwng hai MLA no naiya no sir. Nwng hai MLA no naiya no sir. Nwng tai dityo bar. Are nwng ta sanai, sanai, ama kok sanai, anta na. Sanai. Sir nwng. Sanai. May I come in, sir? Come in. Tam problem ba? Sir, ang suti ni bagwi phaimani se suti rok sanction da wngkha, kisa naina thangna ta. Suresh babu, ta kunu suti se manglak le, tabuk onek kam jamila. Nini selek kuchuk rok bo suti maya mang, tabuk nono suti ri se manglak le. Sir, ang to nogo ani dara bo sori ya, hinchang suti rimani. Je oro transfer wngkha hwn phaimani sir, waisa phano suti bo maya, transfer bo maliya. Pura 8-9 bosor wngkha, ang khe bahai khe poribar rok swngchar chaloknai sir. Kisa naigra di sir, ang khe suti rwgra di. Ano dara operation khainani ang kwrwi khe keb se kwrwi khaijak sujuk. Bono ang khe thangwi operation khainani sir. Do sir, please. Staff rok bo kwrwi o jaga tabuk nwng simi se masa motamuti elaka rok thanda khlai tongdi bo nwng jodi kwrwi hinkhai. Nwng jodi kwrwi hinkhai, chwng yango tei elaka rogo aswk kaham khai manglak. Suresh babu. Transfer wngbo order bo kwrwi saphano hoite bo kwrwi. Ang nono tamo khai rwphano ang bwtwi khai yak tong phano ani nono yak kwrwi bai baksa ri maya bo. Abo nwng bo di buji di ta. Suti bo maya khe sa, suti. Suti hwnkhe abo ang o sakani hoite bo wngbo wngnani kwrwi hwnkhe maya hwnkhe ang bo nwng ri maya bo. Sir, ani dara khoroksa tongmani ano sa asai tongo romani. Suti maya khe bono tamo operation bo khaimaya. Transfer to mane bo transfer to ang saliya. Suti khe kisa ma mama sir, amtwi hwnkhe ang chakri yakar maya yakar sanai sir. Istofa ma ri sanai. Suresh babu, abo tamo hwnma kok. Chakri rok yakarwi bahai khe hamnai, bahai khe songsar cholnai, nwng chakri. Chakri yakarwi tongya ble. Sir, yakar pha ma thangkena ang chakri chukri sana dara ni jibon no swkang ma baje rwnai. Kung khana kwrwi sir, chuti maya. Sir, je pani ang tini sana nango sir. Ang chakri yakar mas no thangkena ang istofa risa rwnai sir. Sir, ang chakri yakar thangkha, ang dara jibon no baje rwnai. Sir, sorry. Mo Suresh Babu no ang tam khainai nang jodi tan chuti ni o bo tongkha khe ang bono chuti ri mankha bini nok ni osubida no. Bo tabuk chakri chukri yakar kwlangkha oro manwi. Mo joma kwlangkha onek kaham tongmani bo elaka ro jebabe kaham khlai tongmani. Abono bono mankhai thuk chakha bo tabuk chakri se yakar thangkha tei tam khai chwng belai dukho. Loti, nwng ang tini samani phungo, wngkha MLA no kisa thanglaiyani hwnmani. Hwnkhe ta jora mansa ba thanglaiyani ta. Ah, madam, hwndi hwnkhe jora mansa ba thanglaiyani ta. Oh, jora time mansa ba thanglaiyani ta kisa. Hwndi. Sir, nogra tong hino. O, sabo, phade, hapede. O, madam, sir, la. Asle, madam, asle. O, madam, twi rok na? Twi rok, tabo se nang phaimani. O, acha, acha, thik ase, madam. Bahai kaham tong sa, sir, madam. O, kaham no, ikong tin ta. O. Acha, madam, no to ang phaikha hinwi to khnamani koyek din kha, aboni bagwi khor mari khata, jama lai hinwi. Kaham tong na belai? Kaham no. Acha, thik ase. Do madam, nwng phaikha wana liya tak to. Ani je samung khaimani hai wasao. Samung officer tongphuru to samung khai khub kosto nang ha. Nini kisa misa program bo khaimaliya, kisa khaikha hwnkhe no nini permission nango. Permission twi khai phano kisa misa accident khai bo hai rek tei rom tlang thango. Are bela no ekdom kosto nang bai khaimani apu. Aboni bagwi borok transfer ya hoka. Nwng tak phaikha bo ang tei wana glak kha kabo. Omono manna nwng khobor riwi phaikha ang bo. Tamo ang tongsa ta wana di. Acha madam, ang ta kok ba tin ta. Hingke nwng ang bai mili lai khe se samung khaimani ma hai na. Jonosadharon samung khaina khe ba, yang norok bai bo mang tongmano, chwng bai bo bangkhe nukhai tong samung khaimani. Ano swkang no hoite no sakma sakma norok. Au. Ano jora kwrwi bagwi phaimaya. Ang to kisa misa tabuk to norok bo phaimani kisa bejal je wngra lai karon hingke office kula kula join khaima ba. Gama tini jora ma khaba hinai, ati be ma phai ta. Au. Finance nang ta aboni malai ni hinwi khobor rigo ta. Sini samung rok khaina bagwi. Ta wana di, tabo ang phaikha ba. Acha, thik ase, madam, belai kaham nwng phaima bagwi. Ang aboni bagwi chajak kha, ang nang no khobor ma rikha. Hingke thanglai si nwng. Thanglai si nai? Acha, do, madam. Chini bo jora rok kwrwi bla. Da, da. Acha, thik ase. Malai lai, da, teisa. Boni sir rok tang hingke to bo police officer koma khai kha chulai. Oh, masa phone khai. Oh, de sir chube. Hello. Hello, madam. Ani chwrai no amo. Masa rom tlang mani. Amo kisa phiyok de, amo chwrai se. Oh, amoni borok da? Oh, bini gari o chuwak se kwchak manjak hwnkhe ba kwbangma. Oh, amo gari to chuwak man khna, no program no to khna to kisa amo ba kisa misa amo khna ya. Dakar madam. Tini bising ramo kha rodi. Da kon ta wana de ne, ang tabuk rohorwano. Na tai koyek ghonta ni bisingo sogwi ano nai nai. Do. Thik ase madam, belai hambai dano. Toni khe madam do? Acha thik ase, toni khe. Hambai. Dano. Hello, sir. Jai Hind. Suresh Babu. Bono teisa nahar pinai ahai da, sir. Hingkai, bono teisa sapinai, atwi de hinsa. Hwnkhe bono sa wngo teisa, sir bono hwnkhe sapin wngo call khai nainai na sir. Hwnkhe hwnkhe bono teisa bo to 2 bosor moto thang tongwi kha. Hwnkhe abo tak bono teisa sahorna hwnkhe sahor pinai. Phone khai nainai, phone khai teisa join di phaidi hinwi sasinai ta sir. Emne agi Suresh Babu tongphuru jebabe chini elaka rogo kaham khaikha, bo onek chuak maitham nungna rokno bo onek wngkok khlaikha, rom baikha, jatra por khaikha, bo onek kaham khaikha, elaka thanda khai toni dibaio, joto kisu bo kaham khailangkha, bono ulta, bono chwng tabuk khai ma nahar phinai, teisa join khai di phinai. Mo Suresh Babu no ang phone se ma khaigranai, khwnani bising bo join ma khai si tong. Ang bono tabukno phone khai si sinai. Mo rang rok kus khuluk liya ble. Agi chakri khai tongphuru hwnkhe rang rok se kwrwi, tai chakri kwrwi. Mo khana kam se ma naitongnai ble. O sab phone khai ble. Kha si ble. Hello. Jai Hind sir. Suresh de wngkha? Sir, ang no. Nono chwng teisa kam nang phika. Tangwi hwnkhe nwng kwrwi wngwi chini elaka rogo belai khai samung chaya wng thangbaikha, borok rok wngkok wngbaikha. Teibo jatra por hamya sitra ni yak hamya sitra wng tongbaikha. Oboni bagwi nwng teisa join ma riphinai Suresh babu. O, kaham kok suri sa hwnkhe. Hwnkhe aswkno kok narak kha, khwna nwng phaidi, join di phaidi. Hwnkhe ang khwna bising phainai sir, khwna join khe phainai sir. Doa kon sir. Jai Hind sir. Ang khai ano teisa chakri join khe piri hinwi ble. Ano sara borok man maya twi ano nang nango. Huk. Rangchak, he Prabhu. Khana ma khainai join khainani.